Myen hpyen hpung ni laknak kaba hkrum mara gap jahte tam nga ai shiga, KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra de shamu shamawt chyinglau nga ai Myen hpyen hpung ni November 8 ya shani, laknak kaba hkrum mara gap jahte tam nga ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai. Kaihtit kaw du nga ai Myen hpyen hpung ni gawn, Pali bum maga de, 81 mama 9 lang gap bang nhtawm, Lawa yang deng 31 kaw nga ai Myen hpyen hpung ni, Hpara maga de, masat 11 mama 6 lang gap bang ai sha n-ga, Sindi bum kaw du nga ai Myen hpyen hpung ni mung, Htamawk Hkaraw maga de, masat 11 mama 4 lang gap bang ai lam nga ai re. Myen hpyen dap ni gawn ya na zawn, laknak kaba hkrum mara bai gap wa ai sha n-ga, KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung ginra kata, Namlim pa maga de, November 8 ya shani, hpyen n-gun bai jat lung wa sai majaw, majan bai byin wa na hpe, mung mare masha ni hkrit tsang nga ai lam, ginra shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai.